Хоккейон командӕ «Алайнаг барстӕ» равдыстой радон ӕнтыстдзинад. Ацы хатт Армавирӕй Ирыстонмӕ сластой бронзӕ майдантӕ. Уым сӕрмагонд турниры ӕвзонг спортсментӕ фӕуӕлахиз сты цыппар хатты, фӕлӕ хъыгагӕн булиттӕм гӕсгӕ сын рамбулын нӕ бантыст. Уӕвгӕ ӕрхӕндӕг нӕ кӕнынц. Сӕхи равдисын ӕмӕ фыццаг бынат райсыны фадат сын уыдзӕн дыууӕ къуырийы фӕстӕ. Зын тактикон нывтӕ, арӕхстджын архайд, сӕрӕн хъазт, алы тренировкӕйы дӕр бӕстон архайд. Ихыл быргӕйӕ фӕллад уадзынӕн ӕрыгон спортсментӕн рӕстӕг нӕй. Цӕмӕй командӕ фӕуӕлахиз уа, уый тыххӕй хъӕуы ӕмгуыст кӕнын. Это был самый лучший турнир, потому что я получила лучшего вратаря. Это мне дало как-то очень много хороших эмоций. И я могу сказать своей команде спасибо за то, что у них такая была защита. Дзӕуджыхъӕуккаг алайнаг барсты сӕрӕнгуырдтӕ ӕрӕджы бацахстой ӕртыккаг бынат Армавиры турниры. Ӕхсӕз хъазтӕй рамбылдтой цыппар. Фӕстаг дыууӕ фӕхӕрд сты булиттӕм гӕсгӕ. Ерысты кӕронбӕттӕн дыууӕ хъазӕджы райстой сӕрмагонд лӕвӕрттӕ. Наши мальчики выложились на 100%, сами не ожидали мы, если честно, такого результата. Наш тренер превзошел все наши ожидания. Вот, ни одну игру мы не проиграли в основном времени, только по булитам. Это очень достойно. Сӕйрагдӕр уый у, ӕмӕ лӕппуты уӕлахизмӕ разӕнгард кӕнын нӕ фӕхъӕуы, зӕгъы Барсты тренер Юрий Черных. Ӕвзонг хоккеисттӕ дарддӕр кусдзысты сӕ техникӕйыл. Уыимӕ тагъд рӕстӕджы республикӕйы фӕзындзӕн ихыл бырӕн ног фӕз. Хуыздӕр уавӕрты та ног бӕрзӕндтӕм хизын уыдзӕн ӕнцондӕр. Будет зал ОФП, зал, где мы будем играть в баскетбол, футбол, так как это тоже важно для нашего развития, а не только хоккей. Бросковые зоны, ну и так далее. Ну и сам лед другого качества будет и позволит это выйти нам на другой уровень. Я думаю, что это начнется новая история в Владикавказе, связанная с хоккеем. Тренеры ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕртыккаг бынат ӕвзӕр бӕрӕггӕнӕн нӕу, фӕлӕ лӕппутӕ тырнынц хуыздӕр суӕвынмӕ. Сӕхи цӕттӕ кӕнынц ног ерыстӕм. Ацӕудзысты Ессентукийы фынддӕсӕмӕй ӕстдӕсӕм декабрмӕ. Уырны нӕ, ацы хатт фыццаг бынат алайнаг франкты кӕй уыдзӕн, уый. Брытъиаты Феликс, Кцойты Тамила, Гаппаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.